Selamat lemai ngau salam serakup semua. Begulai ngau aku Jessica Chung ba Berita Iban pukul 4 lemai, kita terus ngagai isi berita. Raban pengelikun deka disediaka drone serta perengka pengangkut dikena matau pemindah mensia mayuh ngambika pengawa lancar agi. Tu antara juluk dikena nagang pengelekai COVID-19. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka pengawa nyikap perengka guna nya dikena ngemudahka raban pengelikun bejalaika pengawa matau seraya ngemataka pemindah mensia mayuh. Ketiga ialah dari sudut enforcement, pihak keselamatan telah meminta kita membantu dari sudut aset, penambahan aset, dan kerajaan negeri bersetuju untuk memberi aset termasuk drone dan juga kenderaan supaya mereka dapat menghukum dengan cepat mengenai dengan masalah-masalah disebabkan oleh penularan COVID-19. Berebak ngonya, penyampau raban penerit adat, baka polis, sodadu, rela serta agensi kebukai deka ditambah dikena nentuka standard atau pengawa SOP deka dititihka. Ko iya madah, komuniti mesti ngemuan disiplin tertinggi mutuska rentayan COVID-19 tu ti dipeda diatu majak ngelekai. Tajak pihak bantu deka diberi ngagai sidak ti terkeruga nengah Upis Pengintu Pengelantang Raban Bansa JKM. Abang Johari mega merik pengagak ati ngagai Komiti Mutarka Penusah Ngenye Negeri JPBN Sarawak ngau raban gawak di luan te seruran naka ulih ngelaban COVID-19. 23 ikut volunteer di Sarawak udah ngeregister diri naka hari 4 serta udah meri pemendar berjalai ke peresa klinikal ungkup vaksin SARS-CoV-2 hari China. Ko Direktor Pengerai Negeri Sarawak Dr. Chin Zing Hing, dua hari sidaknya udah ditucuk kemari. Ya madahka peresa klinikal ungkup vaksin barunya diatu benung dipejalaika ba 9 palan di serata menua nyengkaum Hospital Besai Sarawak. So far, only 23 have actually signed the consent, and I mean until yesterday, and also two were given the injection yesterday. So the process is still ongoing. So those who have registered, I think they will be contacted, screened, and so on. So once they are consented, then they were given the time when to come for the injection and so on. After that, there'll be follow up for 13 months. All right. Ia berjakut menyinyak baum pengarang berita tentang pengeremai COVID-19 di Kuching Maya hari 4. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba Sebedatuk madahka peresa klinikal untuk vaksin SARS-CoV-2 udah berengkah 27 Januari ke udah bak 9 buah hospital tengawal 3,000 ikut volunteer. Ia megak madah rengat ketiga peresa klinikal vaksin te udah dikemansangka ngau dipelanja Institut Biologi Perubatan Akademi Sains Perubatan China IMBCAMS benung dipejalaika ngau juluk terdekat berarti ketiga pengelikun serta pengasih vaksinnya ngagai penyakit COVID-19. Kelimpah harinya, Dr. Chen megak madah ke pengawak bertujuk vaksin Pfizer BioNTech dekat berengkah dipejalaika bak ujung bulan tok tingau raban orang gawak baluan di Sarawak. 4 ikut lelaki udah kena kompaun. Ketegal ngelanggar atur seraka fizikal, laban duduk sebaris sebab penduduk mua lori maya nganjung barang company sida. Ketua Polis Pelilih Sibu ACP Stanley Jonathan Ringgit madahka antara sidak tu ianya sikut deriba ngau 3 ikut age orang tambang ke berumur antara 17 tahun ngau 43 tahun. Semua sidaknya udah diberi kompaun 1,000 ringgit sikut. Nitih koya raban polis ari bagian nagang jenayah ngau pengelikun komuniti JPJKK IPD Sibu kengetan serta meresa rurinya maya bak jalan lebuh tinggi pukul 10.30 pagi hari 4, 4 Februari tu tadi. Semua sidaknya lalu dibaik ngagai ke Balai Polis Sentral ngambil ke berjalan ke atur kepatut. Penyampau raban Tasa Ampuh Bah gelombang ketiga di Nuntong Sarawak Kenyau Hari 2 majak nambah ngagai 985 ikut pagi tadi entik dibanding engau penyampau kena hari 4 ianya 577 ikut. Raban Tasa Ampuh Bah ke ngau 321 itik ruang bilik dia tu udah dipindah ngagai 18 pengenduh PPA sebab tatau Bintulu, Samarahan, Simunjan serta Serian. Ketua Sekretariat Komiti Mutarka Penusah Ngenyit JPBN Sarawak, Major Ismail Mahidin madahka, Serian ngerikod ke penyampau raban ke tasah ampuh bah pemadu tinggi iya nya 710 iku ari 233 ruang bilik. Nangkan ke nya, urung 229 iku ari 76 ruang bilik udah dipindah ngagai PPS Simunjan lalu di Samarahan 38 iku ari 10 ruang bilik dipindahka ngagai PPS. Ujan bangat nyadi kenyau beberapa hari ti udah dipelabaka deka nyadi baru nyentuk sehari tu lalu peranak ti diau ba kandang menua ke beresiko kena ampuh bah ditangkan bejejaga enggau nyimpan barang ke beguna ba palan tinggi. Kitai terus ngagai berita tu. Sepenyampau RM155 juta apil Geran Khas Prihatin GKP 2.0 deka dibayar ngagai 52,000 iku pedagang mit enggau jelan pemesai PKS Micro nengah akaun bank ti udah diregister kena 5 Februari. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz madahka dalam siti penerang ti dipansut ke kemari, mensia mayuh tau meresa status apil sida berengkah sehari tu ba laman web Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia. Ko iya madah, dikena nentuka PKS Mikro endang patut nerima bantu nya sereta nitihka penetap, tetiap peminta apil ti diterima Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, LHDMM, udah diperati tauka ditentuka nitih data agensi perintah nyengkaum Barenggat Upis Bekuasa Kandang Menua, PBT, enggau Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM. Timpuh peminta apil GKP 2.0 udah dibuka entara 7 ngagai 21 Disember 2020 ti ngambi kira GKP 1.0 sereta GKP 2.0 nyengkaum apil ti udah dikemendarka. Penyampau semua penerima deka manggai 900,000 PKS Mikro enggau penyampau ungkus bantu iya nya 2.7 bilion ringgit. Ba baruh GKP 1.0 sereta 2.0, lebih 850,000 iku PKS Mikro di serata menua udah nerima bantu nya ti berungkus 2.55 bilion ringgit. Lalu ba baruh pakej nyungkak ekonomi kita prihatin, perintah udah muka baru peminta ungkup GKP 2.0 iya nya bantu sekali bayar 3,000 ngagai PKS Mikro ti nitih ke penetap sereta enda kala nerima GKP sebedau tu. GKP 2.0 dipejalaika kena ngelempungka tating penusah orang bedagang berindik ari pengelekai pandemik COVID-19 kelimpah dikena ngangkatka produktiviti enggau servis ngambika rakyat hidup dalam pengelantang. Kelimpah ari nya, inisiatif bantu GKP tambah tauka GKP Permai baka ti udah dipadahka dalam pakej bantu nyaga ekonomi enggau rakyat Malaysia Permai mungkur ungkus tambah semak 830 juta ringgit. Bantu nya deka nguntungka 815,000 PKS ba serata menua dalam timpuh atur nagang pemindah PKP ti deka nerima bayar 1,000 lalu 35,000 iku agi PKS di luar kandang endur PKP deka nerima 500 ringgit. Menteri Besar Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin nemuai ngagai Indonesia sehari tu ngambika betemu lalu baum enggau Presiden Indonesia Joko Widodo ti diatur ba Istana Merdeka. Muhyiddin datai di istana pukul 10.30 pagi tadi tauka 11.30 pagi jam Malaysia lalu nerima sambut menua seduai baum. Siko diplomat Malaysia di Indonesia berkongsi media tentang pemesai reti awam antara kedua ketuai bedau lama ke udah. Kelimpah ari nya awam media deka diatur sebedau kedua ketuai menuanya solat Jumaat di Masjid Baitur Rahim di Komplek Istana. Muhyiddin ti datai di Indonesia urung pukul 4.30 lemai kemari deka ngabis ke penemuai rasmi ya dalam tempoh kurang 24 jam. Nangkan ke nya penemuai ya ketegal peminta ari Presiden Indonesia nya serta nya keterubah penemuai rasmi Muhyiddin penggunanya di Menteri Besar bulan Mac tahun yen tadi. Hospital Pakar KPJ Miri udah meri bantu serta kerban perubat ti berungkus RM30,000 ngagai palan kuarantin Bak Miri bedau lama ti udah. Manager Besar KPJ Miri Denis Saving Boniface madahka bantunya diberi tek sebagi ari tanggung pengawal rama korporat CSR hospitalnya ketuju nyaup ngelanai ke graf pengelekai COVID-19 di negeri tu. Berbak ngonya ko iya madah, tu ulih ngelempung ke mimit tating pekerja pengerai serta nyadi ke tambah ba pengawal persa COVID-19 enggau perubat pengerai. Siku lelaki rakyat Malaysia ke berumur 43 tahun antara 22 kes import baru COVID-19 ti diripot di Singapura maya hari 4. Ku Upis Menteri Pengerai Republiknya nitih ke data penuh ti dipansut ke Upis Menterinya, lelaki pemegai permit kerjanya datai ari Malaysia serta bisi simptom. Nakak tengah hari maya hari 4, nadai kes baru berampit setempat, diripotkan di Singapura semua kes barunya kes import, terjadi ke penyampau semua kes bisik 59,624 kes. Hari 22 kes baru tek diimport, 19 ikut nadai simptom, lalu 3 ikut agik ngemuan simptom. Kes import kebukai ianya ari menua India, Indonesia, Jerman, Jepun, Nigeria, Filipina serta Emiriah Arab Bersatu. Siko lelaki peranak Singapura tek berumur 56 tahun terpulai ari Malaysia megak antara kes import terbisik simptom kena rampit COVID-19. Nak kata dulu berita Iban pukul 4 lemai, seruran nyaga pengelikun kita, besaup kita ngemunas ke penyakit COVID-19. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.